Hello viewers, once again apuni sob ke channel ko welcome kura janai di ase. Jua kali evening te moi laga neighboring state Manipur Chief Minister N Biren Singh pra resignation tender dia tu hoile moi sob pra huni thakibo. Moi bi late over te khobo pa pra tu hoile jua kali update kuribo para nai, to aji apuni khan ke update kuribole etu video loi kena ahi ase. Bisi bhag manu pra huni thakibo, hoile bi moi bi moi laga side pra bi ekta duita N Biren Singh resignation opor te eneka kotha kuro mon hoi ase, etu pra etu video loi kena ahi ase. Jua kali huna hisab te Manipur Governor Ajay Kumar Bhalla osor te Chief Minister N Biren Singh aro State BJP President A Sada aro North East Manipur in charge BJP Sambit Patra aro 19 MLAs khan, BJP MLAs khan, tai khan Governor osor te ahi kena Chief Minister laga resignation tender tu hoile submit kura huni pai ase. Aro resignation tender dia tu hoile huna hisab te Saturday din te Manipur Chief Minister Delhi te jai kena Modi aro Amit Shah log pa piche te tai wapas ahise, wapas aha piche te resignation tender tu dia huni pai ase. Manipur ethnic violence ola piche te nearly 2 years hui ase. Etu majo te 250 manu nisna life loss hoise. Thousands and thousands manu displace hoise. Aro structures khan bishi loss hua thakise. To iman deri piche te jua kali hi tai resignation tender dia pra tai ke oppose kura, especially Congress khan pra react kura bi huni pai ase. Congress khan pra through central react kuri ase ki kile iman deri lagise. Olop chuli tai resign kurise koile to Manipur te iman tu hoile lamba ethnic violence tu nathakibole thaka ase. Prime Minister Modi aro Amit Shah khan pra Biren Singh bhal nohoile bi bishi lamba nimite buhibole dise. Etu nimite Manipur te etia tak ethnic violence tu control kuribole napara, especially Congress leader Rahul pra koa thakise. Aru Rahul pra koa tu hoile etu khan sob chari kena etia tu hoile Manipur te kineka normalcy anibo lage, etu ke focus kuribo lage. Prime Minister Narendra Modi tai himself visit kuribo lage Manipur te. Visit kuri kena manu khan laga grievances, manu khan laga dukh hunibo lage koi kena Rahul Gandhi pra koise. Aru Congress khan pra koa tu hoile Chief Minister N Biren Singh resign hua tu hoile public pressure nimite resign hua ase. Aru ekta tu hoile Congress khan pra no confident motion jabo koa ke bhoi khai kena resignation dia ase koi kena Congress khan pra enaka react kurise. Huna hisab te aji Monday din te Manipur laga assembly session buhibole thakise. To Congress khan pra enaka assembly session buha time te no confident motion thakibo against Chief Minister and his Council of Minister khan opor te koi kena threaten kura thakise. Etia no confident motion to bisi bhag pra jani thakibo, hoile bi najana khan eni janibole enaka koi di ase. Assembly te, etu especially opposition leaders khan nimite, opposition parties khan nimite ekta power ase, no confidence motion to. State te Chief Minister pra aro tai laga Minister of Council khan pra thik kam kura nai koile to assembly session time te etu laga opor te discuss kuribo. Discuss kura piche te vote thalibo. Vote thali kena judi etia present te thaka Chief Minister aro tai laga Minister Council khan pra kam tu thik kura nai koi kena vote pra jitise koile to khali Chief Minister jabole nohoi, nohole Council of Ministers khan jabole nohoi. Etia present te thaka government tu hoile totally downfall hobole ase. Enaka hua piche te notun government form hoi kena government tu cholai jabo. Etu ke no confident motion koi. To Biren Singh etu laga opor te bhoi khaise naki? Aro huna hisab te even tai laga MLAs khan, BJP MLAs khan pra bi Biren Singh laga activities aro tai laga leadership ke to iman munjur noha huni pai ase. To eneka hua prai judi no confident motion te vote te loss hoise koile to tai ekla jabole nohoi. Tai laga government sob tu hoile downfall hobole ase. Etu koi bhoi khai kena tai resignation dise koi kena Congress khan para claim kura bi etu ase. To viewers khan, apna khan bi ki bhabana ase etu laga opor te? N Biren Singh para, tai para submit kura resignation tender te enaka likhise ki, "It was my honor to serve the people of Manipur so far." Aro tai para government, central government khan ke thanks dia thakise. Manipur te ki development anise, aro especially ethnic violence opor te peace restore kuribole Modi government para ki kurise, etu opor te thanks dise tai. Aro ekta tu hoile state nimite aro peace tu restore kuru nimite tai para rule kuri kena thaka government bi bishi kosis kurise, enaka tai likha thakise. Aro ekta tu hoile central government ke tai request kura, etia bi kuntu specially North East te ekdam big issue ase, fencing of international border between India and Myanmar. Etu laga opor te drugs trafficking, immigration, etu khan sob rokhai dibole etia central para decide kuri kena thaka border fencing aro removal of FMR tu hoile kuri dile bhal ase koi kena N Biren Singh para tai laga resignation tender te likha etu huni pa ase. So apna khan bi bhabana kuri sabi, tai para resignation tender dia tu hoile right na wrong ase? Aro judi tai para etia resignation dise, Chief Minister seat para nami jaise, nama piche te aro bi Manipur te peace tu anibole paribo nai. Etu ekta ase. Jua kali hi Chief Minister tai resignation kura time te Thoubal district te armed gunmen khan ahi kena ekta IRB post para kunba bunduk khan loot kuri kena ja bi huni pa ase. Unidentified gunmen khan gari para ahi kena IRB post para kunba bunduk khan SLRs, AK nisna khan loot kuri kena ja etu bi khobor Thoubal district laga enaka pai ase. Aro ekta tu hoile moikhan sob para huni thakibo. Last week te N Biren Singh laga, tai laga nohoi hoile bi, tai laga exact kobo napare so far. N Biren Singh laga awaz nisna thaka ekta audio tape kuntu ethnic violence opor te tai para chalu kuri dia nisna kotha koa. Etu audio tape tu hoile leak hoise internet te. Enaka hoa para etia investigate jai ase. Etu hosa bi N Biren Singh laga voice nohoi nohoi. N Biren Singh kotha aro etu audio tape tu hoile namili na mili koi kena etia forensic department khan para bhal para investigation jai ase. To 93% to match ase, enaka koi ase. 100% to nohoi, hoile bi 93% to hoile Biren Singh laga voice hobo pare koi kena etu bi huni pa ase. Aro etu opor te 24 March din te court hearing tu thakibole ase. Etu bi viewers khan apna khan ke janai di ase. Aro ekta tu hoile jua kali Sunday thakise. Jua kali laga din tu hoile even in Nagaland moikhan sob ke ekta mon dukh din ekta thakise. Moikhan sob para huna Thiliku busti te newly married couple kuntu last year November te shadi hoise. To mota para tai laga maiki gola kati kena morai dia moikhan sob jua kali ekdam asurit khobor, shocking khobor moikhan hunise. Aro etu opor te jua kali hi Tizit te class 10 student ekjon mota bacha matric dibole thakise tai. To nodi ekta ase Tizit te aro koi kena tate drown hoi kena morise koi kena khobor bi moikhan jua kali paise. To sabi, dunia tu eneka hoi ase. Etia Nagaland te bi nuhuna, nuhuna, nuhuna huni pai ase na. Moi laga neighboring state te bi nuhuna, nuhuna huni pai ase. Day by day, month by month, year by year, dunia tu hoile alag phale jai ase. Etu para moikhan sob bi husiar thakibo lage. To moikhan sob bi dunia te buha time te ekjon ekjon ke bhal pai kena thakile bhal ase koina etu bi janai di ase short te. To aji laga video te N Biren Singh tai resignation tender thala tu hoile jua kali Sunday evening phale thalise. Aro tai kile thalise etu laga reasons tu hoile valid reason tu pa nai, hoile bi moikhan sob para dikhi ase tai para eman Manipur state te eman ethnic violence jai thaka tu hoile tai control kuribo para nai. Etu opor te public laga pressure bi thakibo. Aro etu opor te age te koa nisna aji assembly session te no confidence motion jabo koa ke etu ke bhoi khai kena bi resignation dia hobo pare. Aro Nagaland te juakali ki ki hoise, short te viewers khan apna khan ke aji laga video para share kuri di ase. Thank you everyone for watching my video.